Udah bilangin aja Pak Amir. Jadi mau ngasih sekian. Sambutan tokoh-tokoh masyarakat bagaimana? Ya sampai Pak Amir, Tuh. saya bicarakan mengenai persoalan biaya itu, dia bersiap, Bener. Siap sedia. Berapa? Nyumbang seperlunya. Pak Amir mengatakan apa kekurangannya minta sama saya. Lah, ngomong sampai orang ngantuk belum juga habis. Berisik banget kali. Akan memberikan, Pak. Sebab biarpun begini-begini. Assalamualaikum. Dengar orangnya. Assalamualaikum. Di dalam. Ada orangnya enggak? Hei. Hei. Waduh. Pak Kabar Bo. apa nih? Baik-baik aja. Oh iya. Bagus ada di rumah nih. Enggak masuk dulu. Hah? Enggak, Biarlah. Ini ada apa? Ya urusan bukan di sini aja nih. Banyak sekali keperluan saya Pak Bokir. Iya tahu sendiri lah. Saya kalau nggak perlu nggak datang kemari sih. Iya. Makanya saya datang kemari saya perlu. Iya perlunya apa ini? Begini. Bilangin. Maksud saya. Maksud makan. Maksud saya sama Bodong. Nah, sama Bodong. Iya. Mau memberitahu Pak Bokir. Iya. Ini ada apa maksudnya? Maksudnya mengadakan di kelurahan halal bi halal. Oh, halal bi halal. Halal bi halal. Nah, itu bagus. Saya. Kapan nih? Ya nanti habis lebaran satu hari tahun kedua. Habis lebaran. Mudah-mudahan nanti saya kesono dah. Jangan nggak datang nih. Ya mudah-mudahan dah. Itu yang lain pada datang Pak Bokir nggak sampai kan saya nggak enak. Tapi kalau cara undangan begitu, Iya. Kalau tiba gitu-gitu aja saya, kalau sepi-sepi aja nggak mau dah. Wah, enggak, Pak Bokir, nanti ada lawak. Kenapa sih dong? Itu cuma ada doang. Ada hiburannya. Tuh. Supaya biar bisa meriah, benar malu dong sama desa lain. Makanya di semeriah-meriahnya terus supaya rakyat gembira begitu. Justru itu saya mau sekalian minta iuran. Apa sih iuran? Sumbangan. Oh, sama yang lain udah kan? Yang lain udah. Udah yang lain. Bagus dah. Sekarang begini aja, kalau kata saya ya, supaya lebih meriah, undang aja artis-artis. Supaya jiwa dan nyanyi kan lebih meriah. Iya, artis sudah dikasih tahu semuanya Pak Bokir. Iya, tapi harus pakai biaya Pak Bokir. Iya, pakai biaya juga nggak berapa. Kita kalau artis kalau kita damai secara baik kan bisa. Bisa ditolongin. Bisa dibantu. Ya tapi nggak bisa begitu Pak Bokir kan sedikit-sedikit harus ada biayanya. Iya. Alah, itu urusan saya dah. Kalau andai kata di situ nggak bisa, pembayaran saya yang tanggung jawab. Oh, jadi tanggung jawab asal selesai, pembayaran nanti Bu Bokir yang kasih di uangnya. Sebab di desa sini kan udah banyak tulungnya sama saya kapan lagi membantu memeriahkan di kelurahan. Itu bagus. Bokir. Oh, mungkin segera ada lawak. Ada. Oh iya. Ada. Awak, artis bermacam-macam dah. Sulap aja ada. Ya cuman ini sumbangannya berapa Pak Bokir menyumbang? Sekarang gini, kalau sumbangan. Nah. Hah? Maksudnya nanti artis, Pak Bokir yang tanggung semua. Tanggung jawab dia. Pokoknya artis, ya mungkin nggak bayar penuh, dia tahu sendiri kan. Betul. Ya namanya secara nyumbang. Benar. Nggak penuh, mungkin separuh harga. Jadi Pak Bokir urusannya. Urusan kita. Kalau begitu Pak Bokir panjang nih. Oh, pendapatnya. Giginya. Ya. Ya, mudah-mudahan pada waktunya kita pada bener-bener meriah. Jangan nggak datang nih. Mudah-mudahan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo dah. Nanti saya kasih kabar. Iya. Bokir yang tanggung artisnya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana? Belum nyampe duluan. Oh, udah beres semua. Udah. Gimana? Ya. Alhamdulillah. Ada yang membangkang warga? Bilangin. Hampir-hampir. Laporan dia hampir-hampir ada yang bangkang sih. Kalau emang dia membangkang jangan kasih nonton. Ngapa jadi pusing? Ibu jadi apa? Nonton pengen bayar kagak? Hah. Katanya ada satu warga yang nggak mau ngasih, membangkang. Saya bilang jangan kasih nonton. Buat apa? Bener nggak? Iya, dari itu mah. Tapi akibatnya ya ada juga. Nggak pakai akibat. Kalau dia nggak mau nonton, kalau dia nggak mau bayar mah. Ya, bukan begitu, Mali. Kalau gua kedalin, gua bilangin, gua sempang nanti maluin lu begitu, gua mah. Jadi nggak enak. Apa? Ada warga seorang yang nggak mau ngasih. Tapi nonton mau. Nontonnya mau, giat sama nontonnya segala anak-anaknya juga dibawa. Nonton aja kami beranak di sono. Nah, ini kata apa kalau umpamanya ngasih kagak mau nonton doang kan dia lah kalau bukan warga kita. Iya, warga sih warga kita, cuman kalau saya kebangetan melarang kan nanti ada salah satu yang kesinggung. Lagi artinya apa kok yang namanya sama warga? Itu kan namanya kita meriahkan hari raya Idul Fitri. Kita halal bihalal. Sekarang nggak mau nyumbang. Sekali lagi urak dari sini. Ya gua malu sama lu, Mali. Pakai urak-urak amat. Nggak enak, Pak ya. Nggak enak sama lu guanya. Maksudnya malu sama saya? Sama Ya sih. satu lu ya namanya bekas mantu gua. Terus? Ya kedua, teman di kelurahan emang satu provinsi namanya. Terus? Lah Bu Hati emang siapa kan? Ti. Siapa? Siapa? Seti. Orang. Jangan. Kayaknya sekarang masih nonton. Coba dah. Kita sebagai manusia harus punya pertimbangan. Kita kembalikan secara manusia. Orang tidak semuanya punya duit, tidak semuanya kaya. Nah kalau misalnya Eti udah ketahuan janda lu paksa, kesadaran lu di mana sebagai petugas? Nah kapan lu tadi jawabannya usir. Begitu lu. Gua nggak tahu pelek mulai. Makanya siapa yang tanya dulu, siapa yang Tapi tanya? alhamdulillah Pak, saya jalan berdua sama Mali. Iya. Sampai bertemu muka, sampai berbincang-bincang. Ya ilah kelamaan ngomongnya. Jalan berbincang-bincang. Membicarakan mengenai persoalan mengadakan hiburan pada hari raya. Ya. Itu Pak. Dia bilangin aja, Pak Amir. Jadi sekian. Sambutan tokoh-tokoh masyarakat bagaimana? Ya sampai Pak Amir. Saya bicarakan mengenai persoalan biaya itu, dia bersiap, siap sedia. Nyumbang seperlunya. Pak Amir mengatakan apa kekurangannya minta sama saya. Lah, ngomong sampai orang ngantuk belum juga habis. Berisik banget kali. Akan memberikan Pak. Sebab biarpun begini-begini namanya kita punya acara. Iya Pak. Sekagaknya ini harus ada panitianya. Kalau nggak ada panitia itu acara nggak benar. Benar. Maksudnya untuk persiapan panggung siapa gitu? Panggung siapa? Nah. Dan panitianya, ketua panitianya siapa? Bagaimana Pak? Pak, saya lancangin Bapak nih. Saya yang ngatur. Persiapan cari panggung lo, ya kan? Undang warga, Bapak. Kalau untuk MC atau protokol saya aja deh, Pak. Kelihatan Pak Lurah gimana? Cocok. Panggung yang ini Pak, panggung jangan umpamanya ditanggung-tanggung dah kalau panggung mah. 68. Panggung kira-kira yang masa 50 kali 50 gitu. Ya, panggung Haji Oma pakai 50 meter panjang, ya. 50 meter lebar. Ya. Itu rasanya cukup segitu. Cukup, begitu mau giliran main apa tidur belas sama dia. Lah panggung 50 meter. Dan kita bikin namanya ya model apa namanya dekor-dekor gitu ya. Iya dekornya, ya. Dekorasinya. Iya kita merek-merekin apa ya enggak? Sebab selamat hari raya Idul Fitri, ya enggak? Ya. Halal bihalal. Halal bihalal gitu. Mohon maaf lahir dan batin. Kelurahan Kampung ya, enggak? Karena ini hari raya gitu kan Pak. Atas ya. nama staf. Atas nama staf di bawah tuh panitia, nama saya itu yang tinggal tuh Pak. RT Bolot Macan Gang Bengek. Panitianya? Iya panitia. Tiap hari tuh nggak dipakai hampir ribut tuh. Ribut. Nama saya gitu. Malu anak muda sini kan tahu sendiri. Iya. Kalau dia lihat nama Bolot, macan enggak ada yang berani Pak. Berani dia. Dipanggil Mak, taruh ini Pak. Wah, RT Bolot, macan kemungkinan. Tiga. Nah, lantas nama merek saya itu merek yang pakai menyala tuh di sektor lampu supaya kelihatan. Kalau memang begitu, kalau panitianya sendiri Pak RT Bolot, wakilnya yang pantas Malik. Wah, nggak ada apa-apanya, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terutama saya mengucapkan terima kasih kepada kekuatan, pelan aja pelan. Orang-orang menggain budek, pelan aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapin gitu aja. Kenapa dibilanginnya trio gigi? Habis tiga-tiganya, ya giginya ngetril. Nah, kita lawak semuanya. Ente mau ngapain, Kir? Hah? Gua kan memanggil Mekijet, kok lu yang keluar, Kir? Lu udah tua mikir, Kir.